and motherfuckers. ¿Cómo están todos? Sean bienvenidos a otro videoblog de Luisito Rey. Ya extrañaba subir un video completo y es que, como ustedes sabrán, la semana pasada subí un video de una recopilación de los bloopers del canal y por eso no hubo un tema como tal, pero ya estamos listos. Así que tráiganse la botana porque ya comenzamos. El tema del día de hoy es... Así es, hablaremos de todo eso que ocurre cuando nos vamos a dormir. Y empecemos desde que decides irte a dormir. Estás viendo televisión, leyendo o en la computadora y en eso... No puedo dormirme, no, tengo que aguantar. Aguanta. Tú puedes. No. Esa sensación de que te amarraron dos tabiques a los párpados. Pero bueno, decides por fin irte a tu cama. Vas hacia tu cuarto como muerto viviente. Y llegas. Ojalá así fuera de fácil, pero por desgracia mucho nos toca lidiar con la hora del insomnio. Esos momentos en donde por alguna razón no puedes dormir y haces de todo. Tomas leche caliente, haces ejercicio, ves a López Dóriga, ya saben para qué te dé el sueño. Y no, es más, hasta empiezas a platicar contigo mismo. No, Luis Ángel, ya tienes que ponerte a estudiar, ya. Y ahorita en este ciclo, ya echarle ganas porque diste bien bajo en el pasado y ahora sí ya nada de flojera ni de salirse de clase, ahora sí ya echarle con todo. Es por eso que les daré un consejo para aquellos que no puedan dormir. En la farmacia venden un líquido que se llama cloroformo. Lo van a poner en un trapo y lo van a oler unos 30 segundos. A lo mejor les arde los ojos, pero cuando menos se den cuenta ya van a estar dormidos. Y no causa daños o efectos secundarios. Puedes seguir con tu vida... normal. Un pollo. Y antes de que vayamos a la hora de dormir, tenemos que recalcar cómo nos vamos a acostar. Hay una gran diferencia entre un hombre y una mujer. Una mujer se desmaquilla, se pone pijama y un hombre... mejor vean la comparación. Ay, pues ahora sí, ya a dormir. Buenas noches. Cámaras, buenas noches. Y eso algunos, otros en mezclilla o hasta sin ropa. ¿Se imagina si empieza a temblar y estos cuates sin ropa? Oye, ¡Está temblando! ¡Ay, mis calzones! ¿Dónde están? ¡Ay, calzones! ¡Mamá, y mis calzones! ¡O la ropa limpia! Por eso en los temblores hay tanta gente que rescatan de las casas, de aquí en lo que se visten. Pero pasemos a la hora de dormir. Una vez dormido no controlas tu cuerpo, es como si otra persona se encargara de ti. He aquí los tipos de personas a la hora de dormir. Procura no dormir con estos, amaneces con moretones. entonces que digo, bájate, te vas a caer. Los que son de estos tengan cuidado, no saben cuándo les va a salir contraproducente. A ver, amor, o sea, ¿de dónde sacas que te voy a engañar con tu prima? O sea, me estás inventando cosas. Ah, ¿de dónde, Sí, canijo? ¿De dónde? Pues mira. Cuando, mira cómo me trajo un rayo. Ajá, entonces me decías que se fueron a la Marquesa. Sí, ahí ¿qué es eso? Una cabañita también en el bosque. Una cabañita, ajá. ¿Y qué hicieron allá? ¿Qué hicieron? Pues tuvimos sexo, que nada más le iba a llevar para platicar. No, pues nos acostamos ahí con la prima. Ándale. Bueno, ya descansa, mi amor, descansa. Ajá. Descansa. Sí, bueno, te amo. Aguas porque estos sí se pierden por completo. Oye, ¡ey! ¡Págala, ratero! Soy sonámbulo. Y lamentablemente una parte del dormir son los ronquidos. Digo, lamentablemente para los que no roncan, porque los que sí ni enterados, Y sí, hay muchos tipos de ronquidos. Están desde los ronquidos de fantasma hasta los que se ahogan con sus propios ronquidos
A estos no sabes si ayudarlos para que puedan respirar o ponerles una almohada para que ya no respiren. O hasta los que roncan como lobo viejo. En serio, yo no sé cómo no amanecen roncos de tanto raspar la garganta. ¿Qué diferencia a estos? Bueno, por algún lado tiene que salir el aire. Y si hablamos de dormir, no podemos dejar de hablar de los sueños. ¿Qué tantas cosas no hemos soñado? Por cierto, leí que cuando en un sueño ves la cara de alguien que no recuerdas, en realidad es alguna persona que viste algún día. En la calle, en la escuela, en el camión. Son memorias almacenadas que no recordamos, pero que aquí están. Pero sí, eso no es gracioso, así que continuemos con el blog. Según cada cosa que sueñas tiene un significado. Que si se te caen los dientes es una boda. Que si sueñas con popó es dinero. Que con víboras, chismes. Que con Luisito Rey, pues... llámame. Que si un familiar muere en un sueño es porque va a vivir más. Pero no me digan que independientemente de eso, no les ha pasado esto en un sueño. No manches, entonces le gusta Marianita. Ay, viene. Hola, Martín. Hola. Oye, entonces, ¿sí nos vamos a dar un beso o te da miedo? Claro que sí, nena. Claro, en un sueño hasta eres galán. Martín, este momento lo he esperado desde hace mucho tiempo. Yo también, Marianita. Bésame. Despiértate, hijo, despiértate, que ya se te hace tarde para ir a la escuela. Ni ya has desayunado. Apúrale, ya estoy haciendo los huevitos, hijo. ¿Por qué tiene que ser que cuando viene lo mejor te despiertan? ¿Por qué? ¿Por qué? Mamás, fíjense que no tengamos cara de felicidad. Si sí la tenemos, denos 5 minutitos, porfa. 5 minutos y ya, nos despiertan. Porque justo en la mejor parte... no manches, voy a tocar frente a millones de personas. Ahí voy. Despiértate. Ahora sí voy a sacar al Peña Nieto. Despiértate. Ahora sí, adiós guachiturros. Despiértate. Ahora a ver el video de Luisito Rey. Ya despierta. Siempre en la mejor parte. Y lo malo de los sueños es que luego lo juntas con la realidad. ¿Dónde está? ¿Dónde está ahorita? Mi chancla ahorita. Aquí estás, mira. Buenos días. Buenos días. Buenos días, ¿qué? Ay, ¿por qué me estás pegando? ¿Por qué me estás pegando, mamá? ¿Para qué me contestas con groserías? ¿Para qué que no se te olvide que yo te mantengo, Pero yo malcriada? cuando te dije eso, mamá, yo no te dije grosería. ¿Cómo no? Ayer en mi sueño te oí que me andaba y me contestaste bien feo. ¿Y qué tal cuando a medio sueño te despiertas con una idea? Una idea que cambiará el mundo. Entonces llega y le dice: tú mataste a mi padre. Y él le dice: No, yo soy tu padre. no manches. Con esta idea me voy a hacer famoso. Y de repente... ¿Cómo era? Tú vas a ser... No, tú mataste mi sentimiento. No era eso. Por eso luego apúntenlo o grábenlo. Güey, ayer en la noche que estaba dormido soñé una tonada bien chida, güey. Me cae que si le hacemos canción va a pegar, me va a pegar. A ver, ¿cuál es? A ver. Mira, la grabé, güey, para que no se me fuera a olvidar la tonada. Mira, güey, escucha. Bueno, es que todavía estaba medio dormido cuando la grabé. Y obviamente todos tenemos diferentes posiciones para dormir. Bueno, esto solo cuando vas en el camión. De hecho, esa nada más la he visto en la película del Exorcista. Y ahora la levantada. Sí, la peor parte de dormir, levantarse. Y en serio, de plano hay personas que no escuchan las alarmas. O están los que sí se despiertan. Bueno, digamos que se despiertan cada 10 minutos. Posponer 10 minutos. Posponer. Ay, güey, Laguna. Posponer. Y ni hablar de cuando por fin te levantas. Buenos días. Hinchados hasta más no poder. ¿Qué vamos a desayunar?
Pareciera que boxean en la noche de tan hinchados que están. ¿Qué pasó, güey? ¿Ganaste? No, güey, me ganó el paqueo, me dejó todo floreado. Y gente sexy de YouTube, hasta aquí el videoblog del día de hoy. Espero se hayan divertido, hayan recordado algunas cosas con el video del día de hoy. Si les gustó este video, pues bueno, compártanlo en su Twitter, en su Facebook, en su High Five, en su Metroflog, en todas sus redes sociales para que más gente lo pueda seguir viendo. Muchos han preguntado que por qué los videos ya no están a las 7 de la mañana como se acostumbraba anteriormente, y esto es porque el equipo de Luisito Rey, que somos alrededor de 40 personas, nos juntamos y decidimos que era mejor que cuando tú llegaras de la escuela ya estuviera el video ahí de Luisito Rey. Así que, pues bueno, ya no estará en la mañana, sino estará en las tardes para que después de un día pesado te la pases bien con un nuevo video de Luisito Rey. Además de que llegaron muchas quejas de las escuelas quejándose de que los niños llegaban sin desayunar, sin lavarse los dientes, sin bañarse, llegaban tarde o no llegaban. Entonces mejor para evitarnos problemas, pues bueno, el video ya mejor va a estar en la tarde. Si tú, amigo o amiga, no me conoces, pues bueno, todos los lunes sin excepción hay un nuevo video. Aquí en la parte de arriba está el botón para que te suscribas y te lleguen las actualizaciones y los nuevos videos de este bonito canal. Y salvemos a las ballenas africanas. Con un like podemos brindarles unos océanos mejores. Así que aquí abajito está la manita Salvador, el pulgar arriba. Así que ponla ahí y hagamos un mundo mejor. Yo me despido, nos vemos la próxima semana con un nuevo video. Échenle ganas a todo lo que estén haciendo. Nosotros nos vemos en un nuevo video. Estamos en contacto acá abajo en las redes sociales. Cuídense mucho. Bésame. Ahí está, y ahí le voy a cortarme. Hasta ahí, güey. Hasta ahí, güey. Ya no vieron más, güey, se lo perdieron. Y fíjate que pinche lengua así. No, hombre. La tiene larga como su pene. Ya, cabrón. ¿Eh? El pinche avioncito. El pinche avioncito. ¡Ni en mi sueño! ¿Viste? Es papel. ¿Qué? ¿Qué? Nada. Mañana hablamos. Qué pinche descaro. Chaqueteándose a las 3 de la mañana, por el amor de Dios. Pinche peña. Escucha. Luisito Rey, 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 Luisito Rey. Luisito Rey.